today. Uh, erieta riane nkorokwa Dr. Joseph Mogoba Kiage, the director Kiage Tumaini Boys High School. Uh, tore iga iga rero ase eng'encho y'amatemu asokire na amatemu aito a Kiage Tumaini Boys High School twabwate abana 40 students baetire bonsi pi gochia ase university Omwana bw'omweri iga abwate B minus, bonsi pi 100% nabo akogenda university by government sponsorship. Emean ye school iga ere a B plain 8.900. Ntagete koira ribaga eri iga ase ogoakera abalimu baito na abanafunsi ng'a mbuya mono, bakora egasi ya ogokumia, abalimu aba bare gosomia botuko mpaka saa nne, basomia mambia mpaka saa korwa saa kumi na moja, Ababori baito bagakana chibesa eschool fees in time, abana they were very highly disciplined, ekaenepa eka get this mean. Asa buna nakwanire, esukuru eye neria eria gatano ekoira abana bonsi pi university, last year ntwabwate mean ya 9.3, abana bonsi bakagenda university with a P minus bwa omoerio, mbasuka nse ake ase mean, but totagete Nyasaye ng'a mbuya mono, ekiagera all our students, 40 of them bachire university, na omwana bwa omoerio iga abwate P minus. Nabo tokagerete ng'a ekero tochia gokombea chimina esukuru chinde Kenya, nabo ogochia konyora ng'a nabo tore in a good position. So we are very happy, we are celebrating these results, we thank God and we are happy of what has happened. Ase erieta nateba, nkorokwa Doctor Joseph Mogoba Kiage, e director Kiage Tumaini Boys High School, naende abalimu bane nabo bare magega igaa, they are very happy as you can see, nabo baigwete buya ng'a egasi bakora yasokire buya nomogoko.